Guys, kembali lagi dengan channel saya Spayen Creator. Oke, kali ini saya akan membagikan tutorial cara membuat suara bergema begitulah guys. Nah, cara saya pakai aplikasi ya guys, dan saya sudah beberapa kali mengerjakan teman saya pakai aplikasi ini guys, dan saya akan mencoba aplikasinya guys. Kalian harus mendownload aplikasi ini. Tunggu ya guys, saya tekan dulu. Nah, ini guys aplikasinya guys. Nah, yang gua putar ini. Nah, namanya itu nanti guys. Nah, namanya itu Voice Change. Nah, nama aplikasinya Voice Change. Kalian harus mendownloadnya di Play Store ya, atau di mana ya. Pokoknya kalian harus dapat aplikasi ini. Aplikasi ini gratis ya guys, tanpa berbayar. Nah, kalian harus mengklik aplikasi ini. Kalau kalian udah install dulu guys. Kalau sudah, kita klik. Kalau ada seperti ini, kalian no aja guys. Nah, saya akan praktekkan caranya. Saya coba guys pakai cara saya yang asli. Lalu harus klik ya guys biar mulai. Woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, begitu guys. Nah, kalian harus setelah kalian mau pilih suara yang mana. Ini suara saya yang tadi guys. Woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, begitu guys. Saya memakai suara ini guys. Jadi teman saya itu bingung. Ini teman saya ini di mana ya? Ini banyak ya guys suaranya. Kalian harus scroll ke bawah. Nah, banyak guys. Saya hitung ya guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 42 suara ya guys. Saya akan coba dari pertama ya guys. Woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, kalau yang ini guys. Woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, kalau gua pakai suara begini ya guys, yang ini guys, Nan Grand Canyon ini. Saya akan klik ya guys. Woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, itu guys, suaranya. Itu namanya bergema namanya guys. Nah, itu seputar aplikasi yang saya coba ya guys. Yang lainnya, woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, kalau kalian pakai yang ini ya guys ya, teman kalian itu bingung, ini bahasa apa ya? Nah, begitu kata teman kalian. Nah, ini guys yang tulisannya backwards. Ini guys. Yo, ngina. Hula nambit. Yo, na nambit dulu. Nah, kalau itu suara terbalik guys. Kalian itu kalau ngomong pasti terbalik guys. Kalau normalnya tidak ya, seperti ini. Woi lu, di mana? Loi, di mana lu? Anjing, woi. Nah, itu guys. Kalau yang terbalik kayak begini guys. Yo, ngina. Hula nambit. Yo, na nambit dulu. Nah,
teman kalian tuh pasti bingung, ini siapa ya, katanya begitu kan. Nah, saya akan coba di WhatsApp ya guys. Mana tadi? Nah ini guys, saya pilih titik 3 ini dan saya save recordingnya guys. Saya save. Sorry guys, teman saya agak batuk. Saya pilih back ini ya guys. Nah, saya sudah menyimpannya guys. Sekarang kalian tuh pergi ke WhatsApp atau WA ya. Saya ada teman bernama Abel ya guys. Saya akan mengklik ini, yang ini ya guys, gambar apa ini guys. Nah, saya klik itu. Saya pilih audio dan suara yang tadi kita save ya guys. Nah ini guys, yang back tadi yang saya tulis, saya klik ya. Yo ngina hula namit yo na namit dulu. Nah itu guys, saya akan klik dan saya kirim yang tanda pesawat ini ya guys. Nah saya kirim. Saya mengirim ke teman saya guys. HP saya ini tidak ada kuotanya guys, tapi saya nggak bisa ngirim. Coba kalian yang punya kuota kirim ya guys, yang seperti ini. Pasti teman kalian tuh pasti bingung, ini siapa ya, begitu katanya guys. Ya itulah aplikasi yang saya gunakan untuk prank teman-teman saya guys. Kemarin itu teman saya bingung guys, ini siapa teman saya, ini siapa, bukan teman saya ini. Nah jadi begitu guys, kata teman saya. Ya oke, yang sudah menonton video ini jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya guys. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian supaya teman kalian itu tahu channel saya ini dan video ini. Kalian teman-teman kalian tuh harus sebarkan ini ya guys ke teman-teman kalian biar tahu. Jadi kalian nanti akan bermain berdua atau dengan teman kalian yang belum tahu aplikasi ini ya guys. Bye bye.